Mir si rëm do! Eng leschte Kéier fir dëst Joer huele mer iech mat op eng kleng kritesch Entdeckungsrees. Freet Är iech schonn? Wat bei deenen doen erauskënnt, ass mir scheißegal. Amplaz awer einfach an eng nei Folg ze starten, sollte mer eis mol eng Kéier e Moment huelen an déi dach zimmlech geluede Méint, déi hannert eis leie, Revue passéiere loossen. Wat ass déi lescht puer Méint alles geschitt? Ee vun eisen absoluten Highlights an definitiv de Favorit fir déi éischt Plaz bei den Entertainment Awards 2024 ass déi nach net ganz ofgeschloss Selbstzerstéierung vun de Piraten an der Chamber an doriwwer eraus. You are without doubt the worst pirate I've ever heard of. But you have heard of me. Wat ass geschitt? Wann ee sou wëll, streiden hei zwee offiziell Volljäreger doriwwer, wee vun den zwee méi de Chef ass. De Marc, deen hei, an och soss bal ëmmer, drakuckt, wéi wa grad ee viru sengen Aen seng Schocklas Mëllech gedronk hätt, an de Sven, fréiere Besëtzer, an dat ass kee Witz, vu Sven.lu a gebuerenen Entertainer an Influencer. Ee vu 60, déi all 5 Joer bei de Chamberwale gewielt ginn, an der Chamber sëtzen an do Gesetzer schreiwen an dann och stëmmen. Esou steet et zumindest an der Verfassung. Déi regelrecht Schlammschlacht tëscht den zwee Hären geet vu sëllegen Uschëllegungen a suspekte Verstréckungen. Am Ëmkrees vum Marc Goergen gëtt gezielt, datt s du géifs bei d'Escorts goen an du géifs déi mat der Fraktioun, mat Fraktiounsgelder bezuelen. Bis eriwwer bei ganz héich Geldzommen an dubios Investissementer. De Marc Goergen Seng Visa, 51.440 a 15 Cent. Dorënner falen 88 mol Weekends an de Restaurant gaangen, 11 mol bei de Coiffer. Wat eis Kollegen vum Wort leider fortgelooss hunn, ass deen heite klenge Soundbite. Ech wollt proposéieren eng Tondeuse am Fressnapf ze kafen, dat wär méi bëlleg ginn. Dorops hin koum et zu engem beispillosen Exodus vu gewielten an net gewielte Memberen, deen nach ëmmer net ganz ofgeschloss schéngt. Fazit vun eis, Bis elo ganz charmant nozekucken. All Woch eppes Neies, ob elo eng Rechnung oder e Prêt optaucht, Screenshots gedeelt ginn oder den europäesche Parquet eng Perquisitioun unuerdnet. Et ass a bleift lëschteg ze kucken. Mir halen et am An. Wat war nach net ze evitéieren déi lescht puer Méint? Läit iech bestëmmt schonn op der Zong, D'Caritas! Bis viru kuerzem bei ville Leit net vun der Steiererklärung wechzedenken. An elo? Eng impeccabel getimed Pilgerung, eng esoteresch beaflossbar Finanzdirektesch an eppes wéi 8.200 Virementen méi spéit hu mer de Kabes. 61 Milliounen hu sech duerch d'Bascht gemaach. Wärenddeem ginn an enger Rei panesche Schockdecisioune mat gudder aler, neier Luc Fauscht op den Dësch-Manéier Fakte geschaf. Uh, net klappen, oder? Jo, ok. A gläichzäiteg gëtt grad iwwert déi Leit, déi op Bäihëllef a Form vu Caritas-Projeten ugewise sinn an doduerch am meeschten ënnert dem ganze Skandal leiden, praktesch guer net geschwat. Eegenen Ugaben no huet d'Caritas 2023 24.000 Leit gehollef. Nieft ville soziale Projeten hei am Land huet e Groussdeel vun hirer wichteger Aarbecht an Entwécklungslänner stattfonnt, zum Beispill d'Verdeele vu Liewensmëttel oder d'Ënnerstëtze vu Mamme mat neigebuerene Kanner. Fir méi iwwert dës Affär gewuer ze ginn, recommandéiere mir iech op dëser Plaz den On The Record Podcast vu Reporter.lu. Mee in a nutshell, Aus der Caritas gëtt zu Lëtzebuerg dann elo hut, Hëllef um Terrain. A vill Projeten am Ausland wäerte wuel leider net weidergefouert ginn. Donieft goufe Salariéen méintelaang am Ongewësse gelooss, ob a wéi se an Zukunft nach eng Plaz hunn. Moment, méi wéi se nach eng Plaz hunn? Wat hunn ech do geschriwwen? Ob. Ob se einfach op, ob se an Zukunft nach eng Plaz hunn. An wéi et schéngt ass kee responsabel a kann oder wëll Verantwortung iwwerhuelen. Keen eenzegen? Net ganz. An engem klengen Duerf iergendwou an der italienescher Provënz mécht ee Mann sech grouss Suergen. Sou grouss, dass e souguer perséinlech laanscht kënnt mat enger gutt gefëllter Wallis u Léisungen. Habemus Hoffnung, habemus Réckgrat, habemus Papam. Ah, hie war guer net dofir hei. Mee Haaptsaach e war hei, an dat fir d'éischt zanter 40 Joer. Sou vill Neies z'entdecken. Zanter der leschter Visitt vum MVP vun der kathoulescher Kierch huet sech hei am Land jo awer och sou vill geännert. Eppes wat sech awer net geännert huet, de Buergermeeschterposten an der Stad. Och scho viru 40 Joer stoung d'Polfesch Lydie an der éischter Rei fir dem ale Jemp d'Hand ze drécken. Och dat ass kee Witz. Wéi schéin, dass awer nach e bësse Kontinuitéit do ass. De Bilan? Rtl am Ausnamezoustand, nei Rekordzuele beim Public Viewing an e Land, wat geseent kann an d'Zukunft kucken. Net ganz. Éischter veraalt Aussoen a wee weess wéi vill Suen ausginn fir Sécherheetsvirkéierungen, déi ganz Organisatioun, déi schrecklech Dekoratioun a sou weider a sou fort. Ween huet hien eigentlech agelueden hei laanscht ze kommen? No ganzer 8 Stonne war den Zirkus souwisou erëm eriwwer an de Francesco ass, klassesch klimafrëndlech, als Kuerzstrecken-Champion vum Findel weidergezunn. A wéi schéin och, dass eis Luxair him déi 200 Kilometer laang Rees net a Rechnung gestallt huet. Vläicht hat en dowéinst de Kapp sou fräi, fir sech nach e puer fraefeindlech Aussoe fir säin Optrëtt zu Louvain auszedenken. Mat den eis bis elo bekannte Käschten huet dat Ganzt erofgerechent mindestens 5.200 Euro pro Minutt kascht. An do feelen ënner anerem nach verstoppten indirekt Käschten, falsch chiffréiert perséinlech Kaddoen an honnerte Salairen. Dat waren nawell deier Gruppefotoen. Moment. Den do hunn ech an der Lescht awer och oft gesinn. Läit vläicht drun, dass hien elo den neie Chef hei am Land ass. Also net esou richteg, an awer schonn e bëssen. Well feierlech huet eiser aller Papp, also net de Poopst, den Heng, op sengem Nationalfeierdag ugekënnegt, dass säin eelste Bouf, eiser aller Brudder, I guess, nach dëst Joer soll säi Lieutenant-Représentant ginn. Nach ni virdrun héieren? Mir och net. Als Lieutenant-Représentant däerf de Guillaume zënter Oktober bal alles wat den Heng och däerf. Lieutenéieren a representéieren. Mécht Sënn, oder? Oder? Hä? Jo Sven, ech fannen et och e bësse verwirrend. Mee domat wiere mer dann beim Filetsstéck vun der haiteger Folg ukomm. Genuch Newsflash an zréckkucken op déi lescht Wochen a Méint. Mir schwätzen elo iwwert d'Zukunft. Oder awer éischter iwwert d'Vergaangenheet, iwwert eis Lëtzebuerger Monarchie op alle Fall. Wat ass se, firwat ass se esou wéi se ass a virun allem, passt et nach an eis Zäit? Ech huelen un, d'Monarchie als Staatsform ass jidderengem e Begrëff. An engem Saz, do ass eent d'Nummer eent an engem Land, well den Ur-Ur-Ur-Urgrousspapp virun e puer 100 Joer och schonn d'Nummer eent war an eng vu senge Cousinen oder esou fräiwëlleg bestuet huet. Mee Monarchie ass net gläich Monarchie, genee sou wéi en Auto net gläich en Auto ass. An enger absolutter Monarchie huet d'Staatsoberhaupt ganz vill, wann net souguer alles ze soen. Denkt un Saudi-Arabien oder Brunei zum Beispill. An Holland oder Groussbritannien hu se par conter eng parlamentaresch Monarchie, bei där hir Nummer Eenten awer wierklech guer näischt ze soen hunn, bis op dat wat se gesot kréien, dass se solle soen. Kléngt wéi zu Lëtzebuerg? Iergendwéi schonn, an ass et awer technesch net. Well zu Lëtzebuerg hu mir eng konstitutionell Monarchie. Eisen Heng huet um Pabeier liicht méi ze soen wéi deenen hire Willy oder Charel. Realistesch gesinn, an nee, mir si keng Verfassungsexperten, huet den Heng sech awer deemools mam Blockéiere vum Euthanasiesgesetz, eis eeler Zuschauer erënnere sech bestëmmt nach, seng lescht Extramuecht versaut. Mee dat geet eis elo rëm ze wéineg ëm haut. Zäit fir eise Bléck no vir ze riichten. Eise moderne Monarch steet an de Startbléck fir seng nei Karriär als Podcast-Mogul a steet Journalisten a senger bescheidener Stiffche Ried an Äntwert. Den Heng huet esou lues keng Loscht méi a gëtt dofir un de Guillaume of. Ech si ganz frou fir eng nei Etapp am Fong anzegoen, déi vun der Retraite. Mee iergendwéi och net, well si deelen u sech elo eng Tâche. Déi Lieutenance do ass iwwregens erëm esou eppes, wat nëmme mir zu Lëtzebuerg esou cool fannen a reegelméisseg benotzen. Och eisen Henri huet deemools bei sengem Debut wärend gudden zwee Joer dës Roll ageholl, iert en dunn, wéi e Groussen, den Troun iwwerholl huet. Ech weess genau, wat do kënnt. Je jure d'observer la Constitution et les lois du Grand-Duché de Luxembourg. Je jure d'observer les lois et les du Grand-Duché de Luxembourg. De maintenir l'indépendance nationale et l'intégrité du territoire. De maintenir l'intégration nationale et l'intégrité du territoire. Hie krut proposéiert fir just ze soen Je le jure an hien huet drop bestane fir dee ganzen Text virzeliesen an huet sech esou blaméiert. Je jure d'observer. A wéi säi Papp deemools, wëll och de Guillaume eegenen Aussoen no e moderne Grand-Duc sinn an d'Roll vum Monarch weiderentwéckelen. Mee geet dat iwwerhaapt? Kann d'Monarchie vu banne moderniséiert ginn? Ass se iwwerhaapt ze moderniséieren oder ass dat vläicht guer net néideg? Hei musse mer eis fir d'éischt d'Fro stellen, Wisou sëtzt de Grand-Duc iwwerhaapt do, wou e sëtzt? Oder villméi, Ween huet dat fir eis alleguer decidéiert? D'Befirwuerter vun der Monarchie stäipe sech massiv op d'original Verfassung vun 1842. Do steet dran, wien d'Staatsoberhaupt zu Lëtzebuerg ass a wéi wäit d'Roll an d'Muecht dovu geet. Doriwwer eraus gesi verschidde Leit och nach eng vill méi modern Legitimatioun am Fait, datt d'Verfassung réischt am Juli 2023 ofgeännert gouf. An datt heibäi praktesch keen un de Statut vum Grand-Duc an un eis Staatsform als Monarchie rabbele goe wollt. Sou eng Ännerung muss mat enger Zweedrëttelmajoritéit duerch d'Chamber, an där jo schliisslech déi direkt Representantë vun eis all, dem Vollek, sëtzen. D'Logik dohannert, Mäi gewielte Volleksvertrieder huet a mengem Numm do d'Verfassungsännerung matgestëmmt an doduerch a mengem Numm dem Grand-Duc seng Roll confirméiert. Déi eenzeg, déi eppes dogéint haten, waren déi Lénk, souwisou bekanntlech éischter manner monarchiebegeeschtert. Op hir Propos, d'Monarchie ofzeschafen a Frankräich 1792 Style eng Republik auszeruffen, hunn awer vill Vertrieder an der Chamber, ënnert anerem eis gutt Frëndin Simone Beissel, vill ze staark Argumenter dogéint presentéiert, wéi zum Beispill. Dat war schonn ëmmer sou! Dat brécht total mat eiser constitutionneller Geschicht. Weider behaapt si och nach. Dierf ech Iech drun erënneren, dass d'Lëtzebuerger Vollek den 28 September 1919 mat enger Majoritéit vun 73,3 Prozent géint d'Asetze vun enger Republik an dësem Land ausgeschwat huet a fir den Erhalt vun der Monarchie an dofir ipso facto fir den Erhalt vun der Dynastie vun den Nassau-Weilburger um Lëtzebuerger Troun. What the fuck? D'Géigesäit setzt och beim Punkt Verfassung un, allerdéngs fir d'éischt mol mam Argument, datt d'Halschecht vun de Lëtzebuerger Residenten guer net däerf wiele goen. Net ze vergiessen, datt de faméise Referendum, op dee sech d'Madame Beissel do baséiert, an also déi lescht Kéier, datt d'Bevëlkerung seng Meenung zur Famill Nassau-Weilburg an der Monarchie direkt konnt ausdrécken, schonn iwwert 100 Joer zréckläit. Net mol si oder Polfesch Lydie sinn al genuch, fir un deem faméise Referendum deelgeholl ze hunn. An dat soll haut nach als Legitimatioun gëllen? Vun engem erneierte Referendum geet op alle Fall néierens rieds. Wéi an der Kommentarsektioun vun engem Artikel vum Essentiel zu dëser Saach ee besuergte Matbierger schreift, Alles wat Lëxebuerger betrëfft geet ken Regerendum gehal. Firwat? Dat ass sou krass awer, dass dass een sech och net eng Kéier mindestens eng Kéier liest, nee eng Kéier. En huet keng Zäit, muss jo nach beim rtl kommentéieren, geet zur Zäit net duer. Ok. De Status quo. En anert ganz wichtegt Argument fir de Status quo ass de Status quo. D'Grand-Ducs brénge Stabilitéit, sou soen zumindest all déi, déi fannen, datt et och an Zukunft genee sou soll bleiwen. Den Avantage vun der Monarchie, dat ass d'Kontinuitéit an d'Stabilitéit. D'Famill vum Grand-Duc war eben nach ëmmer do, an zum Deel gëtt hei och vun enger historescher Aufgab a Verantwortung geschwat. An aus der Loft gegraff ass den historesche Volet ganz sécher net, well d'Famill Nassau kann ëmmerhin op e 700 Joer ale Stammbam zréckkucken. Dat Argument kann awer grad sou gutt vun der anerer Säit gekuckt ginn. Sou beandrockend verschiddener dës Zuelen och fannen, se kënnen och genee sou gutt als Beispill dofir benotzt ginn, wéi almoudesch an aus der Zäit gefall et dach ass. Ech zitéieren dofir och mol aus der Verfassung, Artikel 56, I, D'Funktioun vum Staatschef ass verierflech ënnert den direkten Nokomme vu senger kinneklecher Altesse Adolphe, Grand-Duc vu Lëtzebuerg, Herzog vun Nassau, an der Reihenfolg vun der Éischtgebuert an no der Regel vun der Vertriedung. Dozou kënnt nach de supermodernen Zousaz, Nëmme Kanner, déi an engem Bestietnis gebuer goufen, kënnen d'Nofolleg untrieden. 700 Joer schonn gëtt also eng Generatioun no der anerer an d'Muecht eragebuer, vu klengem un mat enger Aschbak festgepecht um Troun. Ass dat déi eenzeg Qualifikatioun, op déi mir bei engem Staatschef oder enger Cheffin Wäert leeën? Dass een zur richteger Zäit tëscht de richtege Been d'Luucht vun der Welt erbléckt huet? Neutralitéit. E lescht Argument, dat oft opkënnt, wann et ëm eise groussen Duc geet, ass dat vun der Neutralitéit. Déi Neutralitéit ass, ech menge, ganz wichteg, dass de Grand-Duc keng politesch Kaart huet. E Grand-Duc oder eng Grande-Duchesse soll eng neutral an onofhängeg Roll anhuelen. An anere Wierder, keng Meenung zu ënner anerem politeschen a sozialen Themen, bei deene keng Eenegkeet an der Gesellschaft besteet. Och dat kënnt bei Diskussiounen ëm d'Monarchie ëmmer erëm. Den Heng ass gutt fir eis, well e politesch an ideologesch neutral ass, respektiv dat vertrëtt, fir dat mir als Lëtzebuerg stinn. A wa mir do Divergenze mat eisem Staatsoberhaupt hunn, dann hu mir verfassungstechnesch Mëttel, fir eppes ze maachen. Do kann ee jo da rëm un d'Euthanasie-Kris vun 2008 denken. Den Heng huet seng Roll mëssbraucht, fir e perséinleche Standpunkt géint den Interêt vu sengen Untertanen duerchzedrécken. An doropshin huet déi deemoleg Juncker-Regierung d'Verfassung geännert. Zënterhier ass de Grand-Duc gezwongenerweis rëm op enger politescher, moralescher an ideologescher Linn mam Rescht vun eis. Oder net? Bekannt a visibel ass awer och, datt d'Grand-Ducs, a besonnesch den Heng, zu enger schwéier reliéiser Famill gehéieren. Ma ganz verfassungskonform ass dat guer kee Problem, well jo jiddereen d'Recht huet ze gleewe wat e wëll. Mee Relioun ass awer och Privatsaach an Lëtzebuerg ass e sekuläert Land. Ass et dann ok, wann eise Grand-Duc säi Glawen a verschidde strikt konservativ Positiounen deels offensiv no baussen dréit a vertrëtt? Ass et an der Rei, dass e sougenannten neutrale Grand-Duc op eis Käschten e fraefeindlechen an homophobe Poopst heihin aluet an him de gréisstméiglechen Empfang bitt? Apropos Käschten, 2022 huet d'Maison Grand-Ducale ganzer 15,6 Milliounen Euro kascht. An d'Tendenz geet och ouni Poopstbesich weider no uewen. Alleng eiser Grand-Duc verdéngt, pardon, kritt pro Joer e bësse méi wéi 523.000 Euro. Bei de Joe kritt der als Verglach ronn 370.000. Dat loosse mer einfach elo mol sou stoen. Ween sech awer e klengt, objektiivt Bild wëll maache vun der Situatioun hannert de Kulissen um Haff, dee ka sech jo mol déi wonnerbar RTL-Serie Am Déngscht vum Haff eranzéien. Bettwäsch, Zerwéiten, Nappen. Grouss Nappen, un där souguer 3 Leit musse schaffen. Déi hei elo zum Beispill wäert mer awer 3 Stonne brauchen, bis se ganz gestreckt ass, zu 3 Meedercher. Natierlech wa mer eng hunn, déi iwwer 10 Meter hunn, do si mer de ganze Moien domat umgaangen. 3 Salairen, 4 Stonne laang fir fucking. Ok. Gäre géife mir elo e Fazit heiraus zéien. An eiser Meenung no kënne mir zumindest d'Fro vum Ufank kloer beäntwerten, Ass d'Lëtzebuerger Monarchie an der aktueller Form nach zäitgeméiss? Nee. Mee déi vill méi wichteg Fro ass dach u sech, Ass d'Monarchie zu Lëtzebuerg nach erwënscht a soll se deemno weider bestoen? An hei ass et vill méi schwéier, eng qualifizéiert Äntwert ze ginn. Historesch gesinn, geschéie Verännerunge vu sou enger Envergure souwisou net einfach emol sou. Meeschtens ware grouss Evenementer oder Krisen den Ausléiser. Aner Monarchien si gefall, well se sou wäit vun hirem Vollek fort waren, dass se sech mat enger Zort héich qualifizéierter Korruptioun nëmmen nach ëm sech selwer gekëmmert hunn. Bis elo kann een zum Gléck net behaapten, dass dat op eis Lëtzebuerger Monarchie zoutrëfft. Ass dat awer elo e Grond, fir beim Status quo ze bleiwen? Dat ass eng Diskussioun, déi mer esou bal net wäerte beäntwert kréien. Esou wéi mir de Lëtzebuerger an d'Lëtzebuergerin kennen, bleift souwisou alles beim Alen a bleiwe mir alleguerten am Déngscht vum Haff. Fräi nom Motto, Ma se di jo kengem wéi, da komm mir bleiwe bei deem, wat mer kennen, komm mir bleiwen, wat mer sinn. Wann d'Leit en anere System giffe wëllen, dat ass absolut kee Problem. Dat ass de Choix vun de Leit. Wann d'Leit net méi wëllen, dass eng Monarchie hei ass, da maache mer aner Saachen. Ech hu ganz vill aner Intérêten an da gi mer. Dat ass guer kee Problem.